Республикӑн ҫитес пилӗкҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине йышӑнчӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ документа Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче ырларӗҫ. Ун ӗҫне Мускаври хӑнасем йышлӑ хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем, федераци ведомствинче тӑрӑшакансем. Республика хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартнӑ. Тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме 260 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Программа темиҫе пайран тӑрать. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ майне лайӑхлатасси, тупӑшне ӳстересси. Вӑл шутра ҫемьесем валли ҫӗнӗ ипотека программи пурнӑҫа кӗртме планланӑ. Строительство компанийӗсене вара субсиди парса пулӑшӗҫ. Чӑваш Енре ҫавӑн пекех таса экологи продукцийӗ туса илессине тимлӗх уйӑрӗҫ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче каланӑччӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗн никӗсӗнче вара машин тӑвакан, электротехника тата хими тытӑмӗсем пулмалла. Эпир муниципалитетсемпе тепӗр хутчен ҫак программӑна сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн программӑна 150 ытла проект ҫӗнӗрен кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ экономика та, культура та, ҫул-йӗр те, больницӑсем те, культура керменӗсем те. Вӑй-хал, паллах, ҫителӗклӗ пулӗ, мӗншӗн тесен ҫак программӑна ҫырнӑ чухне пӗтӗм халӑх пуҫтарӑнчӗ хӑйӗн шухӑшӗсемпе.